Head komisjoni liikmed, head külalised, saame alustada täna meie erakorralise istungiga, kvoorum on koos ja muidugi põhjus, miks tegime sellise erakorralise istungi, on praegu üks olulisem teema, riigi eelarve ja selle läbipaistus. Ja meie komisjon tahab eelkõige toetuda just riigi eelarvest juriidiliste isikute toetuste andmiste alustele. Ja meil on täna kutsutud rahandusminister Jürgen Ligi, rahandusministeeriumi finantstalituse juht Regina Vällik, suure aitäh tulemust, ja meil on ka kutsutud riigikontrolör Janar Holm. Suure aitäh teile tulemast ja kuna tegemist on erakorralise istungiga, siis me täna päevakorda kinnitama ei pea, et me kohe saame liikuda selle punktiga edasi. Ja põhjus, miks me siis arvasime, et ongi vaja niimoodi istungite vaba nädalal seda teemat käsitleda, on see, et meil on juba varsti tulemas riigieelarve teine lugemine, aga samas väga palju küsimus on siia maani üleval, mis puudutavad just juriidiliste isikute toetamist. Ja korruptsiooni vastane komisjon on seda teemat käsitlenud viimati aastal 2019 ja võib-olla komisjoni liikmetele ja külalistele, et ma toon taustaks välja, mis see põhiprobleem siis oli. Et too hetk oli välja toodud probleemiks seda, et ministeeriumitel puudus keskne juhis ja arusam, kuidas neid toetusi eraldada. Kõik lähtusid oma praktikast ning seejuures rahandusministeerium ei kontrollidega saa kontrollida seda, kuidas ministeerium neid vahendeid eraldab. Et seda kontrolli peaks ministeerium tegema ise. Nüüd liikudes edasi, riigikontroll on teinud auditi aruande, mis puudutas 2023. aasta raamatupidamise siis aasta aruande õigsust, tehingute seaduslikkust ja seal tuli päris palju probleeme välja. Ja üks probleemkoht oli ka juriidiliste isikute toetamine. Ja mida riigikontrolli eraldi rõhutas ja tõi välja, et eelarve seaduse eelnõu seletuskirjast ei selgunud, millistes tegevusvaldkonnades, missugustel alustel plaaniti toetusi jagada, oli avalikustatud vaid osaline infotoetus saavate juriidiliste isikute kohta ja samuti alati see toetuste jagamine ei olnud läbipaistav, kuna osal valitsemisaladel puudus kord riigisiseste toetuste jagamiseks ja raha anti ka ilma avaliku konkursita. Et mis omakorda tähendab, et juurdepääs toetustele ei ole alati kõigile võrdselt tagatud ja toetuste andmiste ring, otsustajate ring on väga kitsas. Ja tihti ei tunta valitsemisalades huvi ka selle vastu, kas toetusi on sihipäraselt kasutatud. Ja seletuskirjas puudub terviklik ülevaade, kui palju ja millistel alustel ministeerium neid toetusi jagavad. Ja nüüd, kui me vaatame eelarvet, mis meil on täna menetluses ja kui me vaatame neid kommentaare, mis olid korruptsiooni vastases erikomisjonis aastal 2019, kui me vaatame neid kommentaare, mida on riigikontroll öelnud eelmisel aastal pärast auditi koostamist, siis tundub, et need samad probleemid jätkuvad. See juures oli rahandusministeeriumi osas riigikontrolli eraldi soovitas, et tuleks üle vaadata toetust jagamise põhimõtted ja kehtestada sellised selged reeglid. Ja too hetk oli siis eelmine rahandusminister kinnitas, et seda seletuskirja toetuste lisa parandatakse ja vaadatakse üle ka võimalused, kuidas siis riigisiseste toetuste jagamine täpsemalt reguleerida. Aga kui me praegu vaatame seda seletuskirja lisa, mis meile ka veel eraldi saadeti, siis jääb mulje, et ikkagi keskselt sellist süsteemi ei ole. Iga ministeerium kirjutab välja toetuste jagamise viisi omamoodi. On ka täiesti erinev, kuidas neid seletuskirjas põhistatakse. Näiteks kuskil on kirjas, et mõni toetus on jagatud ministri käskirja, kuskil on kirjas, et on jagatud lepingu alusel, aga samas ei kirjutata välja, mis lepingust on jutt, mis käskirjaga on tegemist, millal see on sõlmitud ja mis tingimustel, et seda leida on pea võimatu. Ja mõne ministeeriumi puhul näiteks pole isegi seda välja toodud, on lihtsalt kriips pandud. Et, näiteks seda saab näha, et regionaal- ja põllumajandusministeeriumis
isegi pole välja toodud, et kuhu, mis alusel nemad jagavad oma toetusi. Ja siin võib olla ka kohe küsimus rahandusministrile, et noh, te olete tegelikult olnud sellise katuserahade kasutamise vastu, et oleks kõik need juriidiliste isikute toetus pigem läbipaistvad. Et võib-olla teie seisukoht praegu just selle eelarve osas, mis on meil menetluses, et kui palju on võetud arves riigikontrolli seisukohti, mis olid juba varasemalt välja toodud, et mida ka eelmine rahandusminister kinnitas, et kindlasti töötatakse välja reeglistik, et millised suunas, et kui palju on siis selle suunas parendusi tehtud. Aitäh. Ma ei jaksanud jälgida kogu seda juttu, et kõigepealt ma ütleks, et üldjoontes ma olen riigikontrolöriga väga nõus nendes hinnangutes ja olen ka ajalooliselt olnud kriitiline. Aga ma tegelikult ei tea ühtegi ausat põhjust, miks me seda asja arutame erakorraliselt korruptsioonikomissionis. Et see on stigmatiseeriv. Mina ei tahaks ka politseisse olla kutsutud ilma asjata, aga korruptsioonikomission jätab teemale räpase märgi külge. Et ma arvan, et ei peaks. See, mida me siin räägime, on hästi eelarve tehniline jutt ja korruptsiooniga seosed on suhteliselt meelevaldsed. Et üldjoontes ma arvan, et meil on aus riik, aga regulatsioonides on puudujääke küll. Ja olen ka ministri ametis varem tähelepanu juhtinud, küsinud seda ja natukene jäänud nõutuks, sest väga palju on traditsiooni ja tava ja siis sõltuvust, mis on tekkinud sellest, et kunagi on hakatud kedagi toetama. Aga see süsteem nüüd isenesest minu loodud ei ole. Et selles mõttes ma olen tõesti olnud see küsija nagu ka riigikontroll, aga rahandusminister jah, ei suuda, selles mõttes on see 19. Ei saagi kontrollida neid haldusalasid täpselt, et üldjoontes on siin väga palju ambitsioone, kui katuse raha kohta oli küsimus, siis ma olen selle vastu tõesti võidelnud, aga eelkõige selles vaates, et seadusandja ei peaks sellist asja tegema ise enda populaarse suurendamiseks eelkõige, vaid seal sellisel jagamisel, mis on siin pikk praktik olnud, puutub tavapärased sellised loogilised bürokraatlikud mehanismid, mis kontrolliksid, et raha lihtsalt kanditaks kõrvale siia päratult, aga inetud näiteid on ajaloos, mis on teinud väga kurjaks ja see vastu, kui täitevõim neid asju ajab, siis ta on enamasti olnud korrelatsioonis erialapoliitikaga, arengukavadega, on olnud riigihangete süsteemis, on sõel, on konkursite süsteem, taotlusvoorud ja nii edasi, et selline järelvalve on, et raha oleks kasutatud eesmärgi ja siipäraselt. Loomulikult poliitiline tahe võib siin põhjustada ka ebatõhusust, aga üldjoontes ma olen tahtnud seda, et see oleks poliitilisest suvast ja isiklikust kasust lahti lõigatud, sellepärast olen kaitsnud täitevvõimu õigust neid taotlusi ja neid rahaeraldisi ikkagi sõeluda. Ja siis loomulikult riigikogu õigust järelvalvata, et selles on loogika. Ja nüüd ma ei tea, millel ma võiks vastama, et kui väga pikk oli see sissejuhatus. Et selle ma vist vastasin ära, et üldjoontes olen nõus ja olen nõus ka sellega, et katuseraha tekitab minus alati põlgust. Ja olen nõus, et ka ministeriumites on olnud suva otsused, ma olen ka neid aja jooksul kritiseerinud, aga neid üldjoontes on püütud ikkagi välja rookida ja mitte kirjutada baasi, et on kuskil mälusagaras on kuskil see, et iga aasta siis püütakse uuesti mind tulla küsima, kuna uue eelarve tegemisel on need katuseraha välja visatud. Ma olen nõus ka selle kriitikaga vist, mis on riigikontrollil olnud
küll püüdnud sellest jutust sisse otsustada kinni, et tuleks ikkagi eelistada projektitoetusi, et see tegevustoetuste eraldamine siis mitte tulundusühingutele ei ole loogiline, aga me oleme ka Riigikogus seda asja ajanud, et kui katuse raha, siis vähemalt need sõelad on, eks ole, et see oleks seotud mingi projektiga, soovitavad konkursiga nii edasi. Ma ei ole päris nõus sellega, et nagu üldse mingit süsteemi ei ole, sest kui me oleme kontrollinud seda katuseraha saatust, siis me oleme ikkagi saanud kinnitust, et seal on taga ikkagi tänapäeval juba ka lepingud, eks ole, mingisugused kohustused, mingisugune aruandlus, kui hästi see töötab. No oma silm ei ole näinud, võib kahelda, aga noh, kuna katuseraha enam ei ole sellisel moel, siis vast see aktuaalsus on ära kadunud. Aga no üldse, mis asi toetus on, ma tulin siia suhteliselt nii nagu noh, sigri-migri teadmistega, et kõigepealt noh, see on hästi tehniline küsimus, et ei ole korruptsioonikomisjon tegelikult see, kes seda eelarvetehnoloogiat peaks pikalt kuulama. Õiendan ühe asja ära, et kui selle siia kutsumise ajend oli justkui üks sihtasutuste või mittetulundusühingute toetuste justkui pimedaks tegemine, siis see ei vasta tõele. See lisa, mis on antud eelarvele, on parandatud riigikontrolli siis nõuandete järgi, aga selles eelarves, nii nagu vist juba eelmine rahandusminister lubas, aga ei vasta tõele see, mida komisjoni juht on ajakirjanduses rääkinud ja sotsiaalmeedias, et tal ei antud andmeid. Teisipäeval, eelmise nädala teisipäev siis, ülejärgelmise, et hommikul küsis, õhtuks oli olemas, selle kohta on kirjalikud andmed, ja selles mõttes poleks olnud vaja seda juttu edasi arendada, aga mitte Riigikogu saalis nagu ei antaks andmeid, on antud. See asi, et need toetused konkreetsetele saajatele on ainult osalt eelarves fikseeritavad, eelarve lisas, suur osa nendest on taotlusvoorud, ja me ei tea, kes neid saama hakkab, et selles mõttes ei saa sinna detailset nimekirja kirjutada, vaid küll aga jah, põhimõtted erinevate toetuste saamise põhimõtted peaksid olema paremini reguleeritud. Ma saan tõesti aru, et seda kõigis ministeriumites pole neid valikukriteeriumid reguleeritud ja erialaseadustes ka ei ole, et selles noh, seal võib seda bürokraatia määra üle vaielda, eks ole, aga noh, ülearu keeruline ei ole neid põhimõtteid kirja panna igas valdkonnas, et mille alusel siis raha jagatakse. Aga mul ei ole seda statistikat, kui paljudel on see need regulatsioonid puudu või siis ebatäpselt praeguse seisuga. No, ma ei tea. Me oleme avatud arutelu. Ja aitäh, härra minister, et noh, korruptsioonikomisjon tegeleb ainult nende kaasustega, kus on juba kindlalt tuvastatud mõni korruptsioon, aga meie komisjon tegeleb ka selliste kaasustega olukorda, et ennetada võimalike huvide konflikte ja ka sellised riske, et antud komisjoni päevakord oli kinnitatud komisjoni liikmete poolt ja noh, ma arvan, et te ju ei taha vaidlustada Riigikogu liikmete pädevust ja nende otsuseid. Ma arvan, et ma tahan küll, et ma olen ka Riigikogu liige ja mõtlen, et korruptsioonikomisjon ei ole see koht, et see on väga detailirohkne tehniline informatsioon. Mul on seda mitu lehekülge ja ma ei saa seda siin ette lugeda. See muutub une jutuks teile. Aga kuidagi süstematiseeritumalt peaks siis arutama, et kui on mingisugune ajend, eks ole. Ma saan aru veelkord, et ajend on, et ei anta andmeid. Anti küll. See on ümber lükatud. See, et siin oleks mingisugune korruptsiooni oht, seda tuleks ikkagi lihtsalt tõestada enne kui see ohtale külge pannakse. See ei ole ka sellist huvide konflikti olukorda otseselt, et nii nagu mõne raha jagamise puhul on, näiteks kultuurkapitalis. Seda olete uurinud. Aga see, et ministeeriumis jagatakse, täitev võim teeb mingisuguseid valikuid,
Seal on see oht suhteliselt väike, kui on aja jooksul olnud, aga need on pigem initsieeritud siis nagu mingisuguse parteilise huviga hiljem ja hoopis intensiivsem see konflikt on olnud ju katuse raha puhul. Me oleme selle vastu võidelnud aastaid, et see enda saamine ja see oleks väljas ja väga suur poliitiline laetus nendel raha saamistel on konkreetsed näited ka, kus justkui vist valitsus oli osaline, aga me ilmselgelt oli see parteiline agenda, mitte riiklik huvi, mida aeti. Ka näpugu näitama, aga need juhtumeid on olnud ja sellele hakkan alati vastu. Aitäh. Jaa, aitäh, et hetkel ei olnud veel küsimust esitatud, et ma siiski arvan, et meil on jätkuvalt riigis ikkagi võimude lahus printsiip, et ma väga austan, et te olete väga kogenud Riigikogu liige, aga ma arvan, et mina ei hakkaks andma hinnanguid komisjoni liikmetele, kes on teinud otsuseid päevakorra osas. Ja see osas sellega, et jah, kas ma võin lõpetada? Jah, aitäh. Aga te ütlesite, et meie küsisime andmeid, me need andmeid saime, et need andmeid, mis me saime selle sama seletuskirja, mis oli esitatud ka rahanduskomisjoni, eks siis seal ei olnud neid rohkem andmeid. Ja näiteks üks parim näide, et regionaal- ja põllumajandusministeeriumi valitsemisala, regionaal arenguprogramm kirjas, tegevus, toetus valdkonna organisatsioonidele, et siin üle 20 miljoni, ja ei ole kirjas mitte midagi. Toetuse eraldamise alust on lihtsalt pandud kriips ja niimoodi on regionaal- ja põllumajandusministeeriumi valitsemise alas järjest erinevate valdkondade puhul. Et vähe selles, et on lihtsalt välja kirjutatud suur rida, et on valdkonna organisatsioonid, ei kirjutata välja millised organisatsioonid ja ei põhistata ka, et mille alusel need jagatakse. Et mina arvan, et öelda selle peale, et me küsisime infot ja me saime infot, et mulle ei tundu, et see on päris kohane. Ja see osas nende katuse rahadega, et ministrit seda enam ei jaga, et ma arvan, siia maani kõigil, kes täna siin istungil osalevad, on väga hästi meeles, et kuidas Lauri Läänemets üritas, see oli 2023. aasta eelarve, eraldada raha oma piirkonna lastaedade ja koolide renoveerimiseks, aga ju siis teda too hetke ei briefitud, et sa ikkagi ei saa niimoodi siseministeeriumi valitsemisalasse panna, eks ole need kuluread, et siis teda ei briefitud, aga nüüd ongi nagu selline küsimus, et kui tõenäoline see on, et näiteks on kuskil sarnane olukord, aga et pannakse, eks ole, see kulurida siis otse Haridus- ja Teadusministeeriumi, et sellele ju ei juuta järele, et näiteks enne kohalike valimisi soovitakse, et näiteks see sama kaasus nagu oli Lauri Läänemetsa puhul aastal 2023, aga et see kord pandaks, eks ole, kõik need kuluread ilusti Haridus- ja Teadusministeeriumi valdkonda. Et see, mida Läänemets tegi selle vastu, oli mina kõige verisem sõnavõtja, et ongi, kuigi ma olin koalitsiooni liige, see oli väga häbematu, mida ta tegi, kritiseerisin, ta praalis ka ajalehes, kohalikus ajalehes, ma kirjutasin talle ka vastuartikli, selgitasin, miks see on väga, väga praaliv lugu oli. Ja ma kirjutasin korraliku loo, ei ole tagasihoidlik, aga nii oli. Otsigi üles kohalikud valimispiirkonna lehed, see oli ikka väga kole, mis ta sinna läks lihtsalt tõestama ennast. Aga ilmselgelt ta pidi teadma, et siseministeerium ei ehita lasteaedu ja ta oli antud selleks raha. Aga ta läks seda õigustama. Nüüd kui regionaalpoliitikat. Talle anti siis ei olnud raha. Aga see selleks, kui tõenäoline põllumajandusministeeriumiga, praegu peab ütlema, vist isegi regionaalministeerium, maaeluministeerium vahepeal, et on meil ka väga selline räpasevõitu ajalugu, kus ma olen jälle sõda pidanud. Et see on see, et on sealt ikkagi veetud oma spordiühingu juhtimisele baas rahastus lausa, mis ei puutu üldse asjasse ja oma juhitud, et see on huvide konflikt, ma olen seda kritiseerinud. Kui tõenäoline, et neid veel on, vaat need tuleb üles leida, et kahjuks rahandusministrina mul seda, ütleme, voli ei ole päris haldusalade
siis uurimist teha, et siin riigilarve kontrolli erikomisjon võiks sellega tegelda. Ma arvan, riigikontroll, ma loodan, sellega tegeleb. Meil seda jõudu ei ole, et teisi ministeriumeid nagu päris nagu nende hügieeniest sellises detailsuses. Aga täitevvõimu õigus on see rohkem kui seadusandja õigus, et siin on olnud survet, et seadusandja peaks suutma otsustada, kellele toetusi anda, et siin ma hakkan küll vastu. Ta võib küsida, millised on teie regulatsioonid, miks teil ei ole regulatsiooni ja see on väga adekvaatne küsimus. Mina täpselt praegu vastuseid ei tea, kui palju teil need olemas on. Vabandan, lihtsalt muud mured on olnud, aga mitte nii nagu siin surve on olnud, et me oleme siin, meil on siin mandaat ja me võime öelda, kes toetus saab, et ei ole niimoodi. Võimude lahusus on mitmepalgeline, mitte ainult selles suhtes, et seadusandja on täitevvõimu ülemus, et päris nii ei ole. Lahusus tähendab lahusus, igal ühel on omad rollid, igal ühel on oma süvenemise aste ja võib vaielda küll selle üle. Ma ei pea vait olema, kui öeldakse, et ole vait. Aitäh. Ja aitäh, et põhiseadus näeb siiski ette, et riigi eelarvet võtab vastu Riigikogu ja Riigikogul on õigus siis ka teha vastavaid muudatusettepanekuid. Et mina saan aru, jah, teie seisukohast, et ja, see on ka üks probleem, et kuna kõik need toetused juriidilist isikutele esitatakse seletuskirjas, siis aga Riigikogu liikmel ei olegi täna võimalik sinna teha mitte ühtegi muudatus ettepanekut. Et enne kui ma veel annan Priit Sibulale sõna, et ma korra tahaksin küsida, et te ise ütlete ühelt poolt, et nii-öelda sellised arusaamad ja regulatsioonid on läinud paremaks, et te püüate jälgida seda, et kuidas ministeeriumid juriidilistele isikutele neid toetusi eraldab, aga kas ma saan õigesti aru, et sellist keskset süsteemi, sellist keskset lähenemist, keskset regulatsiooni, mis kehtiksid kõikidele ministeeriumitele, täna seda ei ole rahandusministeerium välja töötanud, aitäh. Ma arvan, see ongi lootusetu, kui hakata kokku panema kõiki toetuste liike ja spetsiifikaid, näiteks kultuuris on see ju rõhutatult detsentraliseeritud. Ja et rahandusministeerium läheks kultuuriministrile ütlema, kuidas tema peab, naerdakse välja, et kultuuriinimesed tahavad ise jagada. Minu kommentaar on sellega, et seal tekivad uudinud konfliktid ja need on, aga see jutt on mul ka väga pikaajaline, et seda ei võta avalikus vastu, et kultuuriinimesed ei tohi kultuuriinimesi ehk ise ennast tihti toetada, et see on see kultuurkapitali probleem on selgelt selline kahemõtteline ja ka lõhnab selle poolest tegelikult kehvemini kui mõnigi asi, mida siin me kritiseerime täitevõimu puhul, et tegelikult meil, ma ei kujuta ette seda katusregulatsiooni, et võib arutada, toetused on niivõrd laia ringiga, tahate klassifikatsiooni teada, et kuidas neid panna siis ühe regulatsiooni all, on päris kunst peale selle, et ettevõtlustoetust või siis kultuuriprojektide toetust ühe regulatsiooni all on natukene ka silmakirjalik. Et on ka mõneti teadlik, et erialaministeeriumid omavad oma spetsiifikat ja ka selle tõttu otsustuspädevust. Aga see ei tähenda, et need tähelepanu juhtimised, et mõnel pool on need põhimõtted, kuidas reguleerida on kas auklikud või üldse puudu. Rinnate. Regina, vabandust. Jah, ma võib-olla kommenteerin juurde, et üldregulatsiooni, mida me ka nõustume, et me saame juurde teha, on see, et me saame nõuda või kirjutada ette kas siis seaduse tasandil või juhendiga seda, et mis peab kindlasti olema toetuse jagamise juures siis nende tingimuste puhul täidetud. Näiteks, et peab olema kehtestatud saajate klassifikatsioon või kes üldse saaksid seda toetust, millistel tingimustel tehakse valikuid, mis eesmärgil toetust antakse. Et me saame öelda nõuded, mis peavad olema täidetud ministeriumitel, kui nad toetust või toetusvoore hakkavad korraldama, et sellisel üldisel tasemel me näeme, et on võimalik reguleerida.
et praegu on tõesti see baasseaduse üks säte, mis täna seadusandja on pidanud vajalikuks üldtasemel öelda, et toetusvoore saab korraldada siseriiklike toetuste andmiseks minister oma siis regulatsiooniga. Ja seal me näeme, et seda saab paremaks kirjutada, nii nagu ka Riigikontroll on välja toonud. Aga jah, nii nagu minister ütles, me ei saa minna korraldama iga valdkonna sisse ja hakkama seal ütlema, et seda võib ja seda ei või. See peaks jääma iga ministri vastutusvaldkonda. Ja meil ei ole praegu reguleeritud ja asub hallil alal, kas üldse ilma toetusvoorud, et raha võib jagada või mitte. Et see on puudus kindlasti praegusest regulatsioonist. Aga jah, veelkord, üldised tingimused oleme nõus ja ma võib-olla ka igaks juhuks selgus huvides selle lisa täiendamise osas tahaksin kommenteerida, et me Riigikontrolli tähelepanekut saime, siis tõepoolest me parandasime seda lisa nii palju kui võimalik selle aasta protsessis. See oli suvel, mis tähendab seda, et valitsemisaladele jäi väga lühike aeg meie siis kirjeldatud soovide või ootuste täitmiseks ja see tõttu seal on kindlasti vajaka jäämisi, ühtset lähenemist saab kindlasti teha paremaks, aga me püüdsime teha esimese sammu 25. eelarvele vastavalt siis nendele tähelepanekutele. Päris elus ma pean tunnistama, et nii lihtne see ei pruugi olla, et olen lõpuks on ka rahandusministeerium nõus või sunnitud tõenäoliselt alla neelama mingisugused poliitilise kompromissi, aga noh, nendega ma tegelen valitsuse tasandil üsna tihti, et siin nagu ei ole poliitika valik põhendatud. Aga jah, võib-olla katusregulatsioon on võimalik, aga natukene kahtlen selle täiendava bürokraatia lihtsalt efektiivsuses. Idee poolest see kõlab hästi. Minust nagu elementaarset asja, et tuleb hambaid pesta õhtul, et kõik ei pea seadusse kirjutama. No see on see hügieeni küsimus. Et ma ei tea, no, aga tõesti, et sellise teravusega ei ole mulle seda ette kantud, et on kuskil siis seni 3 kuud ametis, eks ole, et on kuskil Eesti puudu regulatsioonid, et põhimõtted, mille järgi siis toetus jagada. Elementaarselt tundub, et sellised läbipaistvuse efektiivsuse nõuded võiksid olla ju ka juba töös, aga noh, mis tuleb vaadata seda asja. Ja aitäh, et lihtsalt ongi, et eelmine rahandusminister selle Riigikontrolli auditile andis ka oma vastuse ja ka hinnangu, et tõesti, et peaks nii-öelda riigisiseste toetuste jagamise täpsemaks reguleerima kogu selle, et oleksid selgemad reeglid, aga samas nagu näha, et selles suunas pole otseselt tehtud küll, aga nagu ma sain ja aga nagu ma saan aru Ja, nagu ma saan... On ju väiksed muudatused jõutud sisse panna, aga see ja, et ma kõik on üle peaga ela. Jah, et ma saan aru, et aga on pandud mõned muudatused ja üritatud täpsemini välja kirjutada need alused, aga et seda, mida me praegu näeme, suurim probleem, et on mõned ministeerium, kes natukene paremini, eks ole, suudavad seda põhistada ja seda, see on nagu ajalooliselt niimoodi olnud ja on mõned ministeeriumid, kes on teinud seda väga kohmakalt või üldse sootuks osutanud mitte põhistada ega mitte välja kirjutada. Et Priit, palun sinu küsimus selle järjekorras. Aitäh. Mul ongi küsimus see, millest minister ka rääkis, et ma päris täpselt ei saa aru, et kas siis rahandusministeeriumis on ülevaade või teie hinnangul ei peaks olema, kui me võtame neid sama maailuministeeriumi, et kui palju siis neil on neid strateegilisi partnereid, pikaajalisi, kellega on lepingud ja kas siis eelarvest teie hinnangul ei peakski olema need asjad eraldi välja tootud ja need kajastatakse koos siis jooksvate toetusvoorudega, nagu te kirjeldasite, et noh, sel juhul ei ole ju võimalik mitte mingit parlamentaarset järelevalvet sellele teostada, kui sellised pikaajalistest strateegiliste partnerite toetused on nii-öelda siis tulevikus toimuvad tootlusvoorudega koos. Kiina teab seda, mida me teame, et minu oma teadmised on nagu liiga auklikud ja värsked.
Jah, Regionaal- ja Põllumajandusministeerium tõepoolest meile ei jõudnud esitada eelnõu koostamise ajal sellist ülevaadet, nagu me ette nägime. Ma jään praegu vastuse võlgu, mille taha nad jäid, kas see oli ajasurve või oli seal teadmiste puudus, kuna ka see ministeerium on moodustatud kahe erineva ministeeriumi pealt alles hiljuti. Ma usun, et see ei olnud teadlik või tahtlik, aga see info see kord 25. aasta riigieelarve eelnõusse, mille alusel toetust jagatakse, ei jõudnud. Kindlasti on seal suur hulk kohalike omavalitsuste kaudu välja antavaid toetusi või kohalikele omavalitsustele ja neid jagatakse taotlusvoorude kaudu. Riigi tugiteenuste keskus pakub seal neile ka teenust, aga ma ei suuda praegu teile sellises ajaraamis vastata, et mis ulatuses neid on. Kui vähegi võimalik, siis kirjalikult prooviks saada ministeeriumist vastused ja me saame täpsustada, et tõesti on ainukene ministeerium, kes ei ole siis pannud viiteid, mille alusel neid toetusi välja makstakse. Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumil on see täitmata. Et teistel ministeeriumitel jällegi nõustun, et kellel paremini, kellel võib-olla natuke üldisemalt, on siiski püütud viiteid juurde panna. Et jah, sotsiaalministeeriumil on ka mõned need toetused, kus ei ole samuti mitte midagi märgitud, et Priit, sul oli lisaküsimus. Mul on jah, siis veel Regina, et, no, et minu mõelest on mõistlik, et parlamendil oleks ka see detailsemile vaade, et võtame näiteks juba jutuks olnud ka siseministeeriumi reaeks, et siin on tekkinud nüüd kahjuks nii-öelda sellest meie geopoliitilist probleemidest tulnud rida, eks, mis on laiapindsed riigikaitse investeeringud. Meil ministriga oli isegi kahel korral olnud üsnagi jabur debatt. Ei, sinuga ka, on ja. Ei, see ei olnud jabur. Ei, no, selles, selles kontekstis, eks, et me tegelikult ei suutnud nagu aru saada, et eelarvus on tekkinud rida 21 miljonit. Loomulikult minister ei pea igat detaili mäletama, mis oli nii-öelda ressis, milline arutelu on jooksva eelarvu kontekstis. Ja siis me arutame, mina parlamendisaadikuna minister meenutab erinevaid koosolekuid, kus ta kellegi on vaielnud ja tegelikult me räägime korraga nii aiast kui aiaugust, sellepärast, et need numbrid ei käsitle. Ja ma tänasen ei tea, ütleme, nüüd meil selgus see, et mille üle me ministriga debateerisime Riigikogu saalis, ei ole 25. aasta eelarve küsimus, vaid tõenäoliselt võib olla kas 26. või 7. aasta oma, aga nii jälle avalikkuses kiireldatakse, räägitakse konkreetsest objektist, aga see, mis siis 25. aasta eelarves 21 miljonit on, sellest meil ikkagi ülevaade puudub, nii-öelda, mida me rääkisime. Ma ei saa aru, miks on vaja, nii-öelda, et kui meil tekivad ka eelarves uued read, mis näiteks puudutab laiapindset riigikaitset, ma saan aru, et võib-olla riigikaitse ridasid me ei pea kõiki ükshaaval, ei ole mõistlik tõenäoliselt lahti kirjutada, aga laiapindse riigikaitse puhul ma seda probleemi sellisel kuul ei näe, eks, ja see debatt sellisel kuul oleks olemata olnud. Nii minu küsimused kui ministri vastused sellele, kui see oleks eelarves selgelt kajastatud ja minu mõelest nad peaksid seal olema kajastatud. Ja ka minu arust ei olnud meil mingit jaburat debatti, vaid oli riigikoolikme küsimus, võeti kahe riigikoolikmesi kolme, ma ei tea, kas võib-olla kahe, aga igatahes rohkem kui kaks küsimust ja vastasin nii hästi, kui ma sain. Et esimesed hetk ma ei selle 700 lehekülje eest konkreetsed objekti üles ei leidnud, aga mitte ei debateerinud, vaid nõustusin, et selle otsuse põhjendatus jätab soovida minu silmis. Ma kuidagi ei vaielnud vastu. Pärast ma otsisin, et read siis üles ja tuvastasin, et 26-27 on see, kus ehitatakse Võrru lasketiiru senise teadmisega, aga et see ei ole veel nagu lõppotsus ja sellepärast ei ole 25. aasta eelarves. Et selles mõttes ei olnud meil midagi jaburat, et täitsa asjalik jutt oli, et võrreldes ülejäänuga, mis seal oli. Aitäh. Ja, aitäh. Kas te ei pea teadma, kuna siseministeerium teab ise paremini ja rahandusministeerium polegi vaja teada ja siis mul tekib ikkagi küsimus, et need kõvad kärped, mida üks endine erakonna mees eriti jõhkralt nagu on rääkinud ja toimetanud, et mille põhjal ja kuidas need käisid, kui rahandusministeeriumil ja rahandusministril puudub ülevaade näiteks, ütleme, et seal nagu sa kirjeldasid, eks, et ma ei tea, kultuurivaldkonna inimesed teavad ise, kuidas ja mida ja ei ole paslik sekkuda, et kuidas need kärpekohad siis tekivad, sest tõenäoliselt on igal pool raha puudu. Ja vastan. Laiapindse riigikaitsega seoses
Jah, on teatud olukordi, kus meil ei ole konkreetne näide, ei olegi eelarves seda lahti kirjutatud, sellepärast, et on tehtud otsus, et meil on vaja laiapindsesse riigikaitsesse kindlasti eelarvet listi tegevuste jaoks, mille tegevust jaotus ei ole veel selgunud. Ja seal on põhjuseid mitmeid. Kas on põhjus selles, et tegelikult on puudu mingi analüüs või on ebaselge, millised projektid on küpsed, et nendele raha eraldada. Selle jaoks on need planeeritud Vabariigi valitsuse alla, sihtotstarbelisse reservi. Ma eeldan, et me räägime sellest reast, mis oli laiapindseks riigikaitseks. Ja seal ei pruugigi olla projektide loetelu täna olemas. Seal on teada, et kindlasti on vaja tegeleda nende teemadega, aga millised tegevused just 25. aastal lõpuks sealt rahastuse saavad, see selgub töökäigus. Ja siis see jabur debatt oligi selles, et mina kogu aeg mõendsin Priidule, et minu arvates siis julgeolek on saanud kergema käega oma eelarve kokku kui näiteks tervishoid või riigikaitse, kus need vajadused on täpselt kirjeldatud, nendel olid soovid jõuliselt välja nõutud, aga sisustama tuleb neid hakata vist järgmist aastat jaoks eriti alles. Võib mõelda, et tuleb tõsta kõike julgeolekut ja asja, aga pole minu maitse jah niimoodi raha eraldada, aga mis teha. Ja no neid sisustamata kohti on päris palju, et samamoodi justiitsministeerium on ka kärbet osas öelnud, et nad kärbivad, aga sisustust ei ole, et ongi öelnud, aga seda, et kus me kärbime, et seda me hakkame otsustama alles hiljem. Et ma ühed asjad täpsustan, et see, mida ma räägin, on kaugemad aastad, et 25. on see detailsus suurem, mis puudutab siis kärbete koha pealt. Siin ma annaks küll täitevvõimule õiguse. Ma mõtlen siin teisi ministeeriume, et neil on õigus see oma täpsed kärped otsustada siis, kui eelarve olemas on, mitte esimese lugemise ajal. Mina arvan, et see on mõistlik ja seda, kui on, ei õnnestu, eks ole, kärpida mujalt ja tuleb hakata inimesi koondama, siis ajalehe kaudu või riigikogu kaudu tegelikult ei peaks seda välja hoida. Me tegime küll ruttuma skeemi ära, aga ma igatahes jätaks küll võimalused ministritel. Noh, need täitevõimu otsused ise teha, et mida täpselt. Eelarve seaduse tasemel on see täpsus on neil olemas, aga need täpsema jaotuse saavad ministritel läbi mõelda. Et nojah, siin ongi see seisukoht, et riigikogu liikmed ei peagi täpsemalt nägema, kuhu raha läheb, ei pea teadma, kus kärbitakse, ega ei pea saama tegema muudatusettepanekuid. Aga siin oli ka Priidul veel üks küsimus. Kuna mul ei ole käepärast neid materjale, ma ei mäleta, palju siis siseministeeriumil nii-öelda käesolevast aastast järgmises eelarves aastasse neid üle tõstetavaid vahendeid on? Et ma mõtlen, et on vaja valitsuse reservi planeerida 21 miljonit, kui te ütlete, et te ei tea täpselt millega ja kuidas need sisustatakse, et osadel puhkudel võivad olla analüüsid puudu ja osadel miskit muud, et kuidas mul parlamendi saadikuna saab tekkida see ülevaade. Ja ma mäletan ka ühte nii-öelda vastust, mida minister andis, mis on nagu õige, et noh, me ei ju ei saa rääkida, et kõiki üle tõstetavaid vahendeid saab kokku hoida. Loomulikult on ju pooleli olevaid projekte ja päris nii see ei käi, et kõik üleminekuvad vahendid saaks just kui kokku hoida. Et seda kindlasti noh, olla tõenäoliselt nii lihtne see maailm ei ole, eks. Aga et mul ei, noh, ma ei suudagi aru saada, et kas või kuidas mul see ülevaade saaks tekkida, et kui meil on eelarvesse planeerime asju, mida me ei suuda, isegi rahandusministeerium ei suuda sisustada, kuivõrd eks ju valdkonnaministeeriumi anna ei ole teada või ei ole ülevaadet veel selleks hetkeks, kui meil eelarve on esimesel lugemisel sinna lisanduvad ületõstatavad vahendid ja nii edasi, et ja siis on nii-öelda erinevad projektid, eks, mis on pikaajalised ja siis jooksvad. Muildine vastus on see, et selle üle viidavate vahendite piiritlemine vist 3%-ga on millestki. Ma ei ole detaili, noh, seal on mingisugused hulk kontosid on või väga palju üldiselt ei ole nii, aga mõni on, et
selle kaotas Jüri Ratase valitsus ja mina ei jällegi ei heida neile seda tingimata ette, sest selle on nii ja naa, et kui näiteks üle ei saa viia, siis pannakse raha detsembris põlema, et seda statistika näitas. Ja me lihtsalt ei olnud nagu noh, kaalutlustel varem seda ei vaidlustad, nüüd kus see piir kaotati, nüüd ülekantavad mõtku kuhjuvad, aga sellel on ka nagu nii ja naa vastused, et mõneti noh, plussid miinused igasugusel käitumisel ja seletused ka, et mis asja siis üle viiakse. Seal on need arvestuslikud kulud Euroopa raha, üks ja teine, millest moodustab see libisev raha. Ja eelarve aasta on isenesest paras hullusärk, et natuke peabki paindlikust olema, kui palju on vaidluse koht. Nüüd sa ikka väga küsid siseministeriumiga kohta, et tegelikult noh... Aga see on korduv näide ka Riigikogu saalis, et tegelikult võiks selle ministri kutsuda. Ma isegi arvasin, et sul oli selle ministriga jabur debatt, et seda debatti ma kuulaksin küll, et minuga ei olnud jaburat. Tal on olnud omad privileegid, mida mina nagu väga ei hoiaks. Ja suur aitäh rahandusministrile soovituse eest, et komisjon arutab, keda veel kutsuda meie komisjoni, aga ma näen, et Rain Epleril on käsi püsti Teamsis. Ja aitäh, kas mind on kuulda? Võib-olla saab natukene valjamaks teha. Üks hetk, Rain. Proovi nüüd. Ja, 1, 2, 3. No mu küsimus on seotud nüüd selle tänase arutelu kui selle nurga alt, et hea rahandusminister, et kui sa mäletad, siis seal ühes debatis ka siseministri erakonnakaaslane küsis umbes sellise küsimus, et kui ma olen kuskilt piirkonnast ja mul on õnnestunud oma ministri kaudu suruda mingi number sinna rahajaotustesse, et kas siis mitte kõik ei ole hästi. Ja nüüd me täna oleme ka siin arutanud nagu siseministeriumi üle ja ka põllumajandus- ja regionaalministeeriumi üle, kus need teemad on sisustamata, et ma küsiks sinult, et kas see asi jookseb, kas see ongi üks erakond, kes üritab asju nii teha või ta jookseb mingite majade ametnikonda pidi, kes üritavad neid asju niimoodi teha, et nad ei ole sisustatud, et kui sa saad mingit vaadet meile sellesse anda. Aitäh. Noor Riigikogu liige oli väga pettunud ühelna, et tema ei saa ja oma valimispiirkonda pekki järsku enam. Et lihtsalt otsustab, et on vaja ja viib. Ja siis see, mida me oleme teinud, on ikkagi need reeglid Riigikogu tasemel, eks ole. Ma lihtsalt ei ole valitsuse tasemel jõudnud nendega tegelda, sellepärast tundub mu jutt selline segane või väheinformeeritud, aga mõte on sama. Et ma talle selgitsin ka, et küsis, et mis hetkes see siis katuseraha on ja millal ei ole, et tegele nende reeglitega, vaata neid kooskõla seid arengukavadega, konkureerivate asjadega, toetusvuurudega ja kui, mitte tema ei peaks vaatama, vaid minister peaks vaatama. Kui ta juhib tähelepanu mingile valimispiirkonna kitsaskohale, siis ka minister on sunnitud minu arust paigutama, kas ütlema ei või paigutama nad kuidagi võrdsesse kohtlemisse ja reeglipärase sisse. Ja mina ei tea, mis see objekt on, millest ta rääkis. See sama oligi või? Kurat, siis vabandust, aga siis see nagu väga ei sobitud mina. Aga see on võhiku jutt, sest et ma lihtsalt samast valimispiirkonnast ühe investeeringuid ootava sarnase objekti räägime, siis anonüümselt, eks ole. Ise ka sain teada ja siis hakkasin nagu kahetsema, et mina ei tea, miks oli vaja päris uut, kui paljud või isegi seal mitu saadikud või mitu ministrit valitsuses ütlesid, et kui meil on siin olemas, et miks ta seda ei kasuta ja teine ütles, et kuule siin on see ja no oli selle üle vaidlus, aga ega ma ei tea ka kindlalt, mina ei tea, mis nõudmistele kaasane lasketiil ütleme siis välja peab vastama ja kas see vana põlva oma oleks olnud renoveeritav odavamalt. Ma läksin kaasa selle variantiga, et ma kahtlustan, et oleks renoveeritav odavamalt ja tõenäoliselt on ka vajab renoveerimist, kui seda mulle on asjaosalised kinnitanud. Ja siin korra Regina mainis, et
olulist asja, et hall ala on veel praegu see, et kas ilma konkursita, eks ole, toetuse jagamine on vastuvõetav. Eks ole, meil on seaduses kirjas, et kindlad, eks ole, juriidilised isikud, keda riik peab toetama, eks ole, ERR või Eesti Rahvusooper, aga samas meil on tekinud ka väga palju teisi juriidilisi isikuid, kellega on, noh, nii-öelda riik on harjunud koostööd tegema. Ja näiteks need, mis on ka mõnes seletuskirjas välja toodud, ongi kirjas, et on leping, samas ei kirjutata, mis aastal on tehtud leping, et kus ma saan selle leida ja mis tingimustel. Ja noh, siin on ka selline oht tekinud, et ongi tekinud juriidilised isikud, kes mingil määral sõltuvadki riigi toetusest ja kuna nad on harjunud, et nemad igal juhul seda toetust saavad, kuna niimoodi on tekinud, et kus on see hetk, võib-olla kus ministeeriumid peavad mingil hetkel, et kui tihti nad peaksid need lepingud üle vaatama, mõtlema, kas äkki siin kohal tuleks teha konkurs, eks ole, ma räägin nendest, kes on seadusena, eks ole, keda riik peab seadusalusel nii-öelda ja toetama, vaid teised, et kellega ongi sellised lepingud, et kes on harjunud seda toetust saama, et mis on see hetk, kus peaks ja kui tihti peaks ministeerium need ümber vaatama ja tegema otsuse, et kas peaks selle sama, eks ole, koostööpartneriga jätkama selle ettevõttega või peaks ikkagi tegema selle konkursi. Et võib-olla siis saaks veel Jürgen Ligi ja ka riigikontrolör vastama, et kuna ja lihtsalt Jürgen Ligi peab varsti lahkuma. Mõndi auditoorium juba ootab. Et see on, aga ma ruttu siis vastan ära, et see on minu tähelepanu pälvinud varem, see olgas järjedalt haridusministeeriumis, aga samas ma võtsin ka kantseri vastuse sisse kui nagu keerulise teema, sest seal on enamik neid sotsiaalpartneri lõigesõna, kuidas need nimetatakse. Mingi termin, mida me enne ei olnud kuulnud, aga siin mitu inimest teadis seda. Et ühesõnaga, need on need organisatsioonid, mis on loomulikult mingi üliõpilase esindus või mitte esindus, esinduste liit vist. Et nagu üsna naturaalsed arusaadavad partnerid kuskil seadusandluses või siis ka poliitikakujunduses, kes saavad rutiinselt, eks ole, arvamusavalduseks kirju, nendel on toetus ajalooliselt olemas ja väga keeruline on näha, et keegi sarnane nendega konkureerima hakkaks. Et ainus erand, keda mina tean, on siis, mis ta on siis õpetajate ametühing versus õpetajate liit. Et seal oli, et tehti vägisi kõrvale siis konkureeriv organisatsioon, kes võib-olla isegi selles mõttes oli hea, et natuke kärpis siis ühe ametühingu nagu radikaalsust, et sai lihtsamini nendega rääkida, millest praegu on nad väga asjalikud valitsuse partnerid, mitte ma ei räägi, nad oleks kodustatud, aga kuidagi see kärarikkus oli üle aru, et mis kuna mingil hetkedel oli. Ja nad olid, minu arust nad praegu on täitsa, noh, mõlemast on kasu. Aga üldiselt neid siis organisatsioone ikka väga palju ei ole, keda noh, ei teki nagu sellist konkurs organisatsioonide vahel. Küll aga jah, mingite. Samas on vaja ju rutiinselt kogu aeg partnerit, et nimetada seda projektiks. Noh, võib ka projektiks kirjutada selle, aga mingi see püsirahastus on selle tegelik loogika, et nad tegelikult saavad mingit raha eelarvest. Et võib-olla, noh, Janar kindlasti teab seda täpsemalt, aga mul ei olnud küll kohtud nendega, sa saad aru, et nad esindavad seda enam vähem võib-olla tudengite puhul on see esindatuse määr kahtlusal. Nende gruppi mõtleme, mis seal kõlab, minu jaoks ei esindanud väga sellist sotsiaalset spektrit, vaid nad olid suhteliselt radikaliseerunud, kes rääksid ainult stipendiumitest ja mitte midagi, noh, hiljem kohtudes, mitte midagi näiteks selle kõrghariduse sisust või kvaliteedist, et noh, selles mõttes nagu noh, aga ta oli üks ja ainus, noh, tuli suhelda ja tuli arvesse võtta, mis need mured on. Et ma ei oska öelda, kas see konkurs on kõigil juhtumitel rakendatav, aga noh, ootan nõuandeid, jah. Ka see algus riigikontrollilt pole täpselt kursis, mis nad selle kohta on öelnud.
kunagi. Aga aitäh! Ja aitäh Jürgen Liigile, et aega leidsite, et ma vabanan riigikontrollööri ees, et kuna me teadsime, et Jürgen on piiratud aeg, aga et meil oli soov, et kuuleksite ministeeriumi seisukohta, et nüüd me saame... aga ei, meil jääb veel rahandusministeeriumi esindaja siia, et riigikontrolli võib-olla siis teie saate kommenteerida seda viimast küsimust. Ma võib-olla nimetaks nagu siin erinevad teemad ära korra, mis läbi käisid, et ma üritan kuidagi hõlmavalt võtta, et esiteks siis meie aruanne käis aasta 2023 kohta ja küsimus oli selles, et kas olukord on paremaks näinud või mitte ja kindlasti on olukord näinud paremaks ülevaate mõttes sellepärast, et kui aastal 2013 oli selles lisas toodud umbes 860-70 miljonit eurot, siis nüüd aastal 2025 on selleks summaks, mis seal on toodud 2,3 miljardit. Seal hulgas ka neid, kus on teada, et on teema ja selle taga on kavas teha konkurss. Et ma arvan, et on selles mõttes kindlasti paremaks saanud, aga küsimus on selles, et kui aastal 2023 oli pärast täitmise järgi, oli võimalik kindlaks teha, et riigisiseseid toetus oli 3,2 miljardit kokku. Et nüüd on küsimus selles, et kui palju neid üldse tegelikult on planeeritud aastaks 2025, et kui neid on vähemalt 3,2 miljardit, siis umbes natuke vähem kui miljard on veel nii-öelda seda lahtikirjutus puudu. Et kui eks see üks probleem, mis on selle sama eelarve puhul, et kui nüüd otsida sellest põhitekstist seda kohta, kui palju planeeritud tervikun on, ega siis ei leia, tabelis viis ei ole ju toetused, kuidas ta siin oli nimetatud juriidilistele isikutele, vaid on muud toetused ja on ka siin investeeringutoetused, on kuidagi siin kusagil laiali, et esimene küsimus, kui palju see üldse plaanis on aastal 2025 eraldada, et seda ei tule mitte kuskilt välja, et võiks välja tulla, saaks selle probleemi või selle puuduoleva informatsiooni vahedade. Teine asja on see, et kui ka vaadata neid lisas olevaid juriidiliste isikute toetusi, siis kui minna põhiteksti, siis kohati on need numbrid erinevad sellest, mida jälle nendes tekstilistes osades kirjutatakse. Et siin suurimad erinevused näiteks majanduskommunikatsiooniministeeriumil ja sotsiaalministeeriumil. Rääkimata sellest, et kõike neid ei ole ka nimetatud selles tekstis. Ehk siis saaks teada, kui palju, kui me tulemuspõhisest räägime, kui palju siis see raha, mis siin eraldatakse nendele tulemustele kaasa aitavad, mis tegevuspõhises eelarvestamises on. Nii et ma ütleksin, et on otsustav liikumine läbipaistvuse suunas, aga ikkagi on küsimus siis, me ei tea seda, kui palju puudu on. Ja no, minu mõelest tegelikult see arutelu käib ju selle üle, kas riigikogul on ülevaade sellest, mida otsustatakse. Et siin on kõrval ka see, mida otsustada, ma jätan praegu selle kõrvale, et mis on see detailsaatse, mida otsustada, aga ainuüksi need küsimused, mis teil siin ühe lasketiiru puhul tekkisid, näitavad seda, et läbipaistus ongi vajalik sellepärast, et oleks võimalik arutada, kas see, kuhu valitsus kavandab raha anda, on mõistlik, on põhjendatud, et riigikogu saaks täita oma rolli ja küsida küsimusi, nii et seetõttu on minu mõelest ääretult oluline, et ikkagi oleks selge selles lisas, kuhu on kavatsus toetusi anda. Jürgen läks ära, aga ma tahtsin öelda, et minu mõelest see sama küsimus sellest ülevaatest, mis siin tekkis, et ülevaate on puudu, kuhu tahetakse anda, et ma arvan, et kui Jürgen oli rahandusminister mõned aastat tagasi, ja võrreldes praegusega on see ülevaadega rahandusministeeriumil kadunud sellest, kuhu tegelikult raha on kavas anda. Ma arvan, et see ülevaade oli varem parem ja seda ülevaadet tegelikult oleks vaja. Ja siit jutust käis ka läbi see, et on teada, et raha läheb vajaga jaotusele teada. Ja ka lisa alguses on kirjas, et lisa kolm alguses on siis selline lause, et detailandmed on planeerimisel ning seetõttu pole andmed terviklikud. Aga minu mõelest sellel aastal me oleme saanud väga selgeid signaale sellest, et kärpida ei ole kuskilt võimalik, sest kõik raha on fikseeritud paigas aru saada, kui ta läheb. Et siin on teatav vastuolu, et me tegelikult ühelt poolt ei ole teada, kuidas raha jaotatakse, samal ajal on selge, et seda kärpida ei saa, sest on teada, et seda läheb vaja. Nii et siin on teatav nagu vastuolu minu mõelest, et kui see jaotus teada ei ole, siis on ikkagi küsimus sellest, kas me ikka teame, kas seda raha on sinna vaja,
kuhu planeeritakse. Et ma arvan, et see on oluline küsimus, et sellel hetkel, eriti nendel aastatel, kus tehakse jõhkreid kärpeid, võiks olla see teadlikkus ka sellest, kuhu raha kasutatakse, mõnevõrra parem. See viimane küsimus oli nüüd seotud selle, kas kõik peaks olema konkursiga või mitte. Et ma arvan, et ma vastaksin niipidi, et juurdepääs rahale peaks olema kõigil, kes tegelevad sama tüüpi siis tegevusega. Et noh, võtame selle lasketiiru. No ma kujutan lihtsalt ette, et kui on plaan kuskil parandada tingimusi kas spordiks või riigikaitse vaates, või ma tõesti ei tea seda, ma olen sellest väga palju kuulnud nendes riigikogu debattides, siis peaks olema ju võimalik kõigil selle piirkonna lasketiirudel võimalik selleks raha, või kas selle piirkonna või Eestil tervikuna oleks võimalik, peaks olema võimalik esitada oma taotlus, sest muidu tekib küsimus, et miks just, kuidas nüüd äkki selles eelarveprotsessis sai just üks siis toetuse, kust ta sinna tekis, et see ei ole läbipaistav. Sellistel hetkedel, kus on võimalik ikkagi vaadata laiemalt neid võimalike teenusepakkujaid või sama tüüpi tegevuspakkujaid on rohkem, et siis on kindlasti see konkurss minu mõelest rohkem kui põhjendatud. Eks need mõtteid ole veel, aga peamine, Ines, tahad see midagi? Jaa, aitäh, et noh, päris olulised tähelepanekud, eriti veel selle puhul, et paljud asjad ei ole sisustatud, aga mis on teie selline tunnetus just selle keskse reeglistiku kohta või üldiselt, et kus kohas peaks siis ikkagi selle reeglistiku parandama, et see on see, mida Riigikontroll on juba välja toonud, mille kohta on ka rahandusminister öelnud, et on juba vaikselt püütud teha, et aga kas te näete mingid parendusi selles osas? Üks asi ma ütlen ja siis Ines täpsustab, et minu mõelest üks asi, mida rahandusministerium kindlasti kontrollida saab, ei ole mitte see reeglikust, kuidas jaotatakse, või tagada seda, et riigieelarves oleks näha see, kuhu raha läheb, see, millest ma rääkisin. Ma arvan, et see on esimene asi. Mis on see planeeritav kogumaht ja kuidas see kõik on täpselt lahti kirjutatud, et oleks võimalik sisuliselt arutada riigikogus, aga et ka avalikus näeks, missugused on riigiplaanid, aga nüüd Ines täpsustab konkreetseid. Võimalike meetmeid. Jaa, et selles küsimuses saab rahandusministeeriumiga nõustuda, et tõepoolest ega valdkondlike toetuse jagamise reeglistik ei saagi keskselt kehtestada, et nad on piisavalt erinevates eluvaldkondades. Et rahandusministeeriumiga ise ei maininud, aga ka praegu tegevuspõhise eelarvestamise käsiraamatus mõningad põhimõtted on juba kirja pandud, eks? Et küsimus on nüüd, et kas ministeeriumid järgivad neid põhimõtteid süsteemselt, reeglipäraselt, et seal on kindlasti arenguruumi, aga see, et kuidas konkreetses valdkonnas peaks toetusi jagama, et see võiks olla iga valitsemisala oma sisemiste regulatsioonidega kaetud. Meie auditi ajal oli kaks valitsemisala, kus jagati toetusi ja ka üldse korda ei olnud. Teistes valitsemisalades me neid kordasi tõepoolest nägime, et noh, et kes põhjalikumalt, kes siis vähem põhjalikumalt oli siiski püüdnud seda protsessi reguleerida, kuidas toetusi peaks jagama ja sealt ikkagi käis läbi ka see mõte, et tuleks võimalusel korraldada siis avalike taotusvoore ja konkurentsipõhiselt toetusi jagada, aga kindlasti selline olukord, kus toetusi jagatakse, aga potentsiaalsetel siis huvilistel ei ole võimalik isegi ministeeriumi veebile leida seda, aga noh, et mille alusel, kes, kuna, millistele projektidele toetust jagab, et see kindlasti ei ole nagu lubatud olukord, et see on asi, mida ka rahandusministeerium saab distantsilt jälgida, kas kõikidel valitsemisaladel on sisemine regulatsioon paigas selleks, et toetusi jagada. Ja teine teema on siis tõesti see, et kui juba tegevuspõhise eelarvestamise käsiraamatus praegu mõned põhimõtted on kirjas, et siis tagada ka seda, et kõik on nendest teadlikud ja neid ka täidetakse, et kõik see, et kuidas näiteks investeeringu toetuste puhul ikkagi tuleb aru anda projekti elluviimisest ja juhul, kui projekti saab odavalt ellu viia, siis tuleb ülejäänud toetusraha tagasi ja kannab kõiki neid põhimõtteid ka järgitakse, et seda saab kindlasti nagu rahandusministeerium oma nõustamise ja täiendava juhendamise kaudu edasi suunata. Jaa, aitäh. Kui palju teie näete, eks ole sellised toetusi, et mida me ka rääkisime, et kes on nagu ajaloolised toetused, et kes saavad, et sellel põhimõttel, et kuna nii on alati tehtud, et nad on seda toetust alati saanud, et siis et riik nagu jätkab, et ei vaadata uuesti seda lepingut üle, et ei mõelda seda, kas tasub vaadata võib-olla veel lisaks mingisugused teisi organisatsioone, kes samas valdkonnas on, et lihtsalt ongi mugav ja naeluliselt kujunenud
ja ongi seda lepingut iga kord kas pikendatakse või siis noh, ei tehta selliseid analüüse. No ma kahjuks ühe summaga teile vastata ei oska, et meie audit on siiski alati valimipõhine. Oma viimases auditi aruandes me tõime näiteid siseministeeriumist ja justiitsministeeriumist olukordas, kus meie hinnangul saanuks seda toetuse rahaga läbipaistval konkursiga jagada. Aga mis on ajalooline, et see on ka selline laiema debatti teema, et tõesti see ajalooline olukord võib olla kujunud, et mingit eriala seltsi, mingisugust ühendust Eestis ongi ainult üks ja ta ongi nagu ainus loogiline koostöö partnerministeeriumile ja noh, et selles olukorras nõuda võib-olla nüüd konkursi tegemist on noh, üleliigse bürokraatia soodustamine. Mängida nõudad. Et ministeeriumid ise oma valdkonna poliitikaid ellu viides teavad ju kõige paremini, et kas selles valdkonnas on potentsiaalselt Eestis erinevaid huvigruppe, kes võiksid sarnast tegevust ellu viia, olla ministeeriumile mingiks arutelupartneriks ja kui neid huvigruppe on rohkem kui üks, siis loomulikult peaks olema kõigil võrdne juurdepääs rahale, ministeeriumaks oma veebilehe siis selle info jagama, et millistel tingimustel, kellele, kuidas ta seda raha jagab. Ma lisan seda, et riigi raamatupidamine on selles mõttes korras, et on võimalik väga hästi tagantjärgi selgeks teha, kuhu raha läks ja tegelikult on võimalik üsna lihtne päring teha, kes on need, kes on saanud aastate jooksul, mis see summa on ja miks ta selline on. Tegelikult põhimõtteliselt on see võimalik üsna lihtsalt kindlasti teha nende päringu põhiselt, et tagantjärgi on tõesti info olemas. Ja aitäh, et siin eks ole mitu korda oli ka see teema arutlusel, et praegu eks ole selles seletuskirjas, mis on kõigile välja saadetud, et pole ühtsed seda toetuse eraldamise alust kuskil märgitud, eks ole, keegi on märginud natuke põhjalikumalt, keegi ei ole üldse märkinud või keegi on näiteks pannud lihtsalt leping käskiri, aga noh, et lähemalt ei ole kirjutanud, et mis lepinguga on tegemist. Et ja mis on nagu teie see suhtumine, just see, mida ma mitu korda tõin välja, just Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumi valitsemisala, kus on lihtsalt hästi huvitav, et kaks rida. Regionaal arenguprogramm ja selle järel tuleb kaks rida. Esimene rida tegevustoetus valdkonna organisatsioonidele ja siis ei ole midagi märgitud, et mille alusel. Et see on lehekülg 546 ja siis on eraldi sihtasutus Pokuma. Kuidas teie nagu seda selgitate, et noh, on üks selline üldine ja siis on eraldi et sihtasutus Pokuma, aga samas ka siin ei ole kirjas, et mis alusel ja miks seda jagatakse. Ma arvan, et kõige paremini peaks seda siiski ministeeriumi ametkond seletama, et miks ta sellise informatsiooni rahandusministeeriumile edastas ja see sinna lisasse sellisena jõudis, eks minister peab selgitama, et kas sihtasutus Pokumaaga on siis mingi pikaajaline leping, mis on veel järgmisel aastal jõus, või on seal mingid muid asjaolusid, mille põhjusel on just see vaja eraldi välja tuua, et veel kord, et konkurss ei ole mõtet korraldada konkursside pärast, konkurss on mõistlik korraldada seal, kus on sarnaseid teenuse pakkujaid, mis aitavad siis sama mingit poliitikavaldkonda edendada, kujundada ellu viia, et siis on neid mõtet konkurssina käsitleda, kui on mingid muud rahastamisalused, siis on mõistlik see üks saega nimeliselt välja tuua, et see ei ole ju ka halb, kui me teame, et mingi riigi asutatud sihtasutus või riigi kaasosalusel asutatud sihtasutus saab ka riigilt mingit püsirahastust oma tegevuse jätkamiseks. Et ma arvan, et on ka palju selliseid kohti, kus tõepoolest seda konkurssi me ka tulevikus ei korralda, sest see ei ole otstarbekas, aga siis oleks mõistlik, et me lisas ka saaksime sellist informatsiooni, et millised on siis näiteks need mitte tulundusühingud sihtasutused riigipartnerid, kes on iga aastaselt riigi finanseerida, sest siis me saame ka rääkida sellest, et kas see rahastus suurs on mõistlik või on siin tulevikus põhjus midagi üle vaadata rahastamises. Jaa, aitäh. Et siin on olnud päris huvitav seisukoht, et ka riigikontroll on, kui ma eksi seda välja toonud, et tihti võib kujuneda ministeriumitel noh, selline arusaam, et kui seletuskirjas on toetuse saaja nimetatud, siis põhimõtteliselt see ongi nii-öelda raha välja maksmise aluseks. Et kas see tunnetus on teil jätkuvalt sama? Meie tunnet on ikka sama. Ja, et tõsi on see ju, et
või ütleme, kuidas see küsimus oli, et tegelikult et on risk selliseks tunnetuseks, et see on automaatne heakskiit, et jätkuvalt ma lähtun sellest, et juba siia eelarve seletuskirja pannes peab arvestama sellega, et kui on tegemist mingisuguse teatavad laadi ettevõtmise või ühingud, või ütleme siis mingi tegevusega, mida saavad pakkuda paljud, et siis tegelikult ei tohiks üldse seletuskirjas nähagi võimalust selleks, et seda ühele pakutakse, et seal ikkagi võiks olla avatud, läbipaistev ja konkurentsipõhine, kui me räägime toetustest. No, ma ei räägi sellest, et ei ole võimalik loomulikult ka siia müügitehingud sisse panna, et kui riigieelarve seletuskirjas on öeldud, kelleltki ostetakse midagi, et siin tohib teha ei, riigihangete seadus kehtib ja kindlasti ei ole seletuskirja aluseks selliste otsuste tegemisel. Toetuste puhul on sama, läbipaistus on tähtis ja on ikkagi mõistlik nendel hetkedel, kus on võimalik pakkuda võimalus kõigile sarnasel tegevusalal tegutsejatele, kes vastavad kriteeriumidele. Sest ma näengi siin ja ma usun, et komisjoni liikmed ka minuga nõustavad, et see põhioht ongi selles, et kas ole valitakse mingi juriidiline isik, kirjutatakse ta seletuskirja, ei kirjutata lahti, mis alusel see toetus on ja siis veel öeldakse, et aga Riigikogu liikmed ei peaks saama ka siin muudatusettepanekud teha. Siis ongi nagu küsimus, et mida me üldse siis seda riigieelarvet arutame, kui on juba kitsas ring inimesi teinud need otsused. Ja siin on, mul on selline viimane küsimus, et kui komisjoni liikmetel ei teki lisaküsimusi, et võibolla see on ka rahandusministeeriumi esindajal, aga ka riigikontrollile, et noh, mitu korda on läbi käinud, et rahandusministeerium otseselt ei saa niimoodi kontrollida. Et iga valitsemisalal peaks olema oma siseauditi süsteem, et nemad peaksid oskama hinnata neid otsuseid ja seda korda, et nemad peaksid jälgima. Et aga samas on juba ka auditi aruandes, et välja toodud, et noh, mõni ministeerium teeb seda paremini, mõni ministeerium teeb seda halvemini, et mis on praegu rahandusministeerium seisukoht selles osas, et kas te nõustate riigikontrolliga ja kas te nõustate ka see, kus riigikontrollör ütles, et tegelikult teil on võimalus seda suuremat kontrolli teostada? Jaa, riigikontrollile ka vastates oma majas oleme seda teemat rahandusministeeriumis puudutanud suve OL. Ja loomulikult on rahandusministeeriumil keskne roll see sama juhendamise teema eelkõige ja võibolla on küsitav tõesti see, et kuhu tasandile seda kontrolli tegema minna. Et esimesed sammud, mida tõesti saab teha, ongi see, et juhtida tähelepanu, et kui me oleme mõelnud, et seda lisa kirjeldatakse eelarveprotsessis terviklikuna, et noh, esimene kontroll on see, et sa saad tagada selle, et lihtsa arvutusega, et kas see on terviklikult tehtud. Ja ma möönan, et seal on kindlasti arenguruumi, et siit on ka näha, et sellist terviklikust praegu ka parandatud lisas ei ole 100%-liselt saavutatud. Teine küsimus on selles, et me saame selles lisas on võimalik loomulikult veel paremaks teha see sama viidatud, et kui on juba konkursid, mis on välja kuulutatud, palun pange viide juurde, kui on leping, mis on sõlmitud, meil on avalik dokumendiregister, palun ära kirjuta leping, vaid et pane siis see viide sellele avalikult kättesaadavale dokumendile. Need on sellised võib-olla väga lihtsad lahendused, millega saab infot täiendavalt juurde tuua. Aga kui me räägime sellest, et kui palju me aasta jooksul siis ise läheme kontrollima, kas valitsemisala täidab, näiteks kui meil siin juhendeid kirjutame, eelarveprotsess järgmisel aastal ees, nii uue planeerimine kui siis ka nagu 25. aasta eelarve rakendamine, et kolleegid, meil on reeglid, riigikontroll on välja toonud, meil on riigikogu menetluses toodud punkte välja. See on nagu kindlasti koht, mida me saame teha ja väiksemal või rohkemal, suuremal rohkemal määral me oleme seda teinud. Kas seda on piisavalt tehtud, kas saab paremini, kas saab aasta jooksul küsida, et kui te toetusi välja annate, et kas te täidate neid. Me ei ole tõesti küsinud sellist asja, et palun saatke meile oma dokumendid, mille alusel toetuseid välja annate. Meil on valitsemisalasid, kes aktiivsemalt küsivad meie nõu,
nii meie juristide nõu kui siis ka eelarve planeerijate toetamiseks siis riigieelarve osakonnast kolleegide nõu, et kuidas ühte või teist toetust peaks või võiks nagu kajastada ja meil on kindlasti ka neid, kes leiavad võimalusi, et võib-olla mitte siis nendest reeglitest kinni pidada. Kas see on seotud mugavusega, harjumusega, on see antud suunis, ma ei oska siin hinnangut anda. Aga praegu me kindlasti ei ole aasta jooksul tegelenud sellise teemaga, et öelda valitsemisaladele, et palun, kuidas sina toetusi jagad. Et sellist asja ei ole teinud. Ja ma julgen arvata, et toetuste jagamisele sellist tähelepanu nii-öelda keskselt võib-olla ei ole ka suunanud. Tol korral, kui 2019 aasta, mitte ainult siis siin komissionis, vaid minu mälu järgi on ka teistes komissionides seda teemat käsitletud, siis sai kindlasti sellele teemale tugevamalt nagu tähelepanu pööratud. No, võib-olla tänu sellele istungile uuesti saab sellele teemale tähelepanu tõmmata ka Rahandusministeeriumi poolt ja Priit Sibul. Ja, mul on see sama küsimus, mida ma enne küsisin, et kuidas teie hinna, te olete ju ka, kui ma rahanduskomisjonis olin, eks ja me üsna pikalt ka nii-öelda, te olete riigieelarvete koostamise kokku puutunud, et nüüd selle, et milline või mis moodi teie arvates see parlamentaarne järelvalve selle tulemuspõhise eelarve puhul nagu peaks käima, et tegevuspõhise puhul noh, me konstateerime, et see ka mida te ütlete, et viimas aasta pole teinud ja varasemalt on see, et noh, tegevus puhul meil olidki hoopis teissugused väljad ja teissugune arusaameks, et see, mida ka enne riigikontrollor viitas, et on just kui minister Ligi oli eelmine kord rahandusminister, siis need asjad olid teissugused, kuna täna on, eks, et täna kõiki neid väljasid ja liigendusi polegi sellisel kujul sellist ülevaadet olemas, kui oli siis. Et aga milles või mis moodi see parlamentaarne järelvalve peaks olema, kui sisuliselt meil ei ole neid lahtikirjutusi, parlamendil ei ole võimalik neid projekte sellisel kujul hinnata, vaid noh, ongi nii-öelda hiljem nii nagu põhimõtteliselt ütles riigikontroll, et tagant järgi me võime raamatupidamisest võtta nii-öelda välja võtta, et mingite projektide kohta, et kas või kuhu raha läinud on, et ja noh, juhu on kirjutatud ka sinna, et kas või millisel kujul nad eesmärke täitsid, aga mõtlen ikkagi, et pole kirjeldatud, et kuhu see raha läheb, siis on need üleminevad toetused ja kuidas käib see. Ja praegu ikkagi ma mõtlen, nagu rahandusministeerium on see, kes nagu seda kärpe maailma peaks eest vedama. Et need viited, mida riigikontrollor tõi, eks, et kui meil ei ole veel detailsuseni teada kõik asjad, aga ometi väidetakse, et raha kulub kõik sihipäraselt ära ja et siis meil ei ole võimalik kusagilt kärpida, et kuidas see maailm teile täna nagu kokku jookseb, et minu pähe see nagu kahjuks kokku ei tule. Väga palju küsimusi. Ma proovin algusest alustada. Tegevuspõhises eelarves peaks detailsuse küsimus on meil lahtine. Me oleme sellest kõik aru saanud, et kuhu detailsusesse peaks siis riigikogu tase minema ja mis siis on see tase, mis peaks jääma valitsusele. See debatt, ma saan aru, on ikkagi pooleli, aga üldistusastmelt protsess peaks olema selline, et aasta esimeses pooles peaks tulema riigikogu juurde valdkonna minister, kes tuleb ja tutvustab oma eelmise aasta tulemusi, kuidas tema elu läinud on. Võrdleb seda sealhulgas sellega, mida ta plaanis ja mida ta saavutas. Ja kui ta sügisel siia jõuab eelarvega, siis need peaksid oma vahel kooskõlas olema või vähemalt just tagajärg seosega. Järgmise aasta eelarve plaan peaks arvestama seda, kuidas on eelmise aasta tulemused läinud. Kui hästi või halvasti seda tehakse, seda ilmselt meie ministeeriumis oskab paremini rääkida üks teine kolleeg, ma siin endale ei võta seda rolli, et kommenteerida. Kui minna detailidesse, et kuidas saaks riigikogu liige teada, kuidas, kas või selle sama ühe toetusega või selle kaitseliidu toetusega või mingisuguse võru
lasketiiruga on läinud, siis ma arvan, et sellises detailsuses ei tulegi seda eelarve plaani ja täitmise ülevaadet, sest ta on nii detailne. Kui me jõuame debatis mingisugusele kokkuleppele, mis tase on see, mida Riigikogu peaks otsustama, siis minu arusaamisel tuleb eelarve planeerimises sellises detailsuses hakata andmeid küsima. Ma täna väidan, et me ei küsi sellises detailsuses planeerimises ka andmeid, et me saaksime öelda, et me suudame seda arutelu pidada, et riigieelarves ei ole isegi, me oleme võib-olla seletuskirjas või kuskil ministri jutupunktides teema, et me võrru tahame laske tiiru teha, kuigi ma saan aru, et see on alb näide, sest see oli 26. aastas üldse, aga jään selle näite juurde korraks. Et seda lihtsalt ei planeerita sellises detailsuses ja kui me jõuame arutelus sinna, et me peaksime mingit detaili tooma sisse riigieelarve seaduse mõistes, siis tegelikult kuhu me nagu praktikutena või rakendajatena jookseme on see, et see peab olema metoodiliselt ära kirjeldata. Kuidas sa kirjeldad ära, mis on see tase, mida peab hakkama siis valitsemisala ministeriumid oma eelarvetes koos oma allasutustega planeerima? Et kas me ütleme üksikobjektidena, et võt, selles valdkonnas on mingisugused kõik toetused vaja detailselt ära planeerida, mis on teada, või kõik toetusprogrammid, mida plaanitakse luua, täna seda ei ole. Siis peaks selle metoodikana välja töötama ja ütlema, et me hakkame seda tegema. Ma ei ütle praegu, kas see on mõistlik või ei ole mõistlik, see otsustatakse kuskil mujal, aga see detailsusaste oluliselt suureneb sellisel juhul. Eelarve jääkidega, kui on küsimus selles, et kuidas aru saada, kui palju eelarve jääke saab üle kanda, siis kui me räägime sellest osast, mida minister saab oma eelarve käskirjaga üle anda, siis te võite vaadata täna 24. aasta kehtivat riigieelarve seadust koos oma muutmistega, lisaeelarvetega, ja vaadata veergu sealgas piirmääraga vahendid. Viimane veerg riigieelarve seaduses. Ja see on summa, mida sisuliselt on võimalik üle kanda ühe korra. Loomulikult ta nii suures mahus tavaliselt ülekantud ei ole, see on kusagil 5 miljardi piirimail natukene alla, et sealt on see summa, mida on võimalik üle kanda ja see on üldistusaste, mida praegu siis on võimalik kasutada järgmisel aastal, aga see sõltub loomulikult eelarve täitmisest, midagi ikkagi kasutatakse ära. Riigi eelarve leheküljel Rahandusministeriumi veebilehel on avalikustatud eelarve täitmine. Praegu seal tegevuspõhist eelarvet sellises detailsuses ei ole võimalik vaadata, küll aga oleme me sinna pole teel, et me järgmisel aastal suudame avalikustada ka tegevuspõhise eelarve täitmise. Nii et on võimalik vaadata kahte numbrit riigieelarve seaduses kehtestatud piirmääraga vahendeid, kui palju eelarvet täidetakse ja siis saab ka indikatiivselt seda ülevaadet, kui palju võiks potentsiaalselt keegi eelarvet üle kanda. Ja aitäh, et riigikontrollööril juba kommentaar selle kohta. Ma tahan ühe kommentaari teha ja ma lihtsalt selleks, et eristada kahte väga oluliselt erinevat asja, et selle, mis debattis laiali läheb, segamini lähevad. Et üks asi on minu mõelest ülevaade sellest, kuhu kavatsetakse raha panna ja selle detailsus ja teine on detailsuses, mis otsustatakse Riigikogus, ehk tegelikult mis erinevus on. Üks on siis see, et seletuskirjas on lahti kirjutatud, ehk see ülevaade, kuhu kavatsetakse raha anda, ka seal tuleb detailsus kokku leppida. Ja teine on see, mis on riigieelarve seaduse tasandil detailsus, missuguse objektini minnakse, ka seal tuleb kokku leppida. Ja need on kaks erinevat asja, kui need potti panna, siis võib ühte potti panna, võivad asjad väga segamini minna, sellepärast, et mina näiteks arvan, et kui on selline objekt nagu üks lasketiir, et siis ei ole midagi halba selles, kui on teada, et selline kavatsus on, et selleks kuskil kirjas. Oppis teine küsimus on, kes peab otsustama, missugusele lasketiirile, aga see lasketiir rahab, aga see arusaamine ja ülevaade peaks olemas olema, neid tuleb kindlasti eristada ja mõlema puhul tuleb detailsus kokku leppida. Et see on ka poliitiline küsimus. Aga mida ma nagu rõhutada tahan veel lisaks, et me ütleme siin seda, et mida Riigikogu peab otsust tehes teadma, aga minu mõelest Riigikogu roll, mitte ainult riigieelarve puhul, vaid laiemalt, no Riigikogu on tegelikult koht, kus ükskõik, mis eelnõu on ta riigieelarve seadus või mingi muu eelnõu jõuab, see on koht, kus aeg võetakse teatavas mõttes maha. Ehk tekivad lugemised, kus avalikusel on võimalus tutvuda
sellega, mida ühes või teises eelnõus pakutakse, esitada küsimusi ja mõjutada oma riigikogu liikmeid, keda oma piirkonnast on valitud, juhtida tähelepanu, ettevõtetel juhtida tähelepanu, et küsimus ei ole ainult selles, kuidas riigikogu liige aru saab, vaid et ka avalikus näeks, kuidas raha kasutatakse. Minust riigikogu debatti aeg on ka see, kus avalikus saab sellest aru. Nii et ma arvan, et see, mida riigikogu liige näeb, on sama tähtis ka avalikusele, et kuidas maksumaksed näevad oma raha kasutamist. Aga sõnum, mis mul oli, et eristame neid kahte asja. Jaa, aitäh selle väga olulise kommentaari eest. No tõesti, et ka riigikogu roll ongi rahva esindamine ja kui riigikogu ei näe eelarvet, no see tähendab ju, et ka rahvas ei näe seda eelarvet. Ja noh, kahjuks ka see praegu baasseaduse muudatus, mis nüüd valitsuselt tuli, kahjuks seal neid asju ka ei reguleerita, et ega seal midagi täpsemaks ei muutu. Et kindlasti noh, et siin ma usun, et erakonnad ka esitavad oma muudatuse ettepanekuid, et ja on juba mitmed fraktsioonid esitanud ka oma alternatiivsed riigieelarve baasseaduse eelnud, et noh, mina näen ka, et see on see koht, kus tegelikult võib-olla peaks need eelnud oma vahel liitma. Ja vaatame, et olekski poliitiline küsimus, kuidas edasi liikuda. Et Priidul oli veel küsimus ja siis Rain on järjekorras. Jaa, et meil saaks lasketiirust edasi, siis mul on küsimus järgmise. Et see ei puuduta nüüd ka ainult 25. aasta eelarvet ja RES-i, aga pigemalt. Et mul on küsimus, milline on see ametkondlik arusaam täna, eks? Et noh, seda saab nii-öelda, ma tean, milline on poliitiline, minu küsimus on, milline on ametkondlik arusaam. Kaitseväe juhataja tee sõjalisest nõuandest, et mis on siis, me teame, et riigikaitsekulud on 2-3 tõusnud, kaitseväe juhatajad on esitanud valitsusele, vabariigi valitsusele sõjalise nõuande, mis siis peaks 3%-le lisaks soovitakse saada täiendavid vahendid 1,6 miljardit, et milline on see teie tänane parim arusaamine ja teadmine, kui palju valitsus ja millistel aastatel seda nõuannet on tegevus võtnud, et milliseid vahendid on selleks planeeritud? Aitäh! Ja kindlasti ei ole õige inimene vastuma, ma ei ole nende arutelude juures olnud eelarve protsessis, ka ei ole sellises ulatuses ei käesoleval aastal ega eelmisel aastal sees olnud, varasemalt küll tõesti igal arutelul, aga isegi kui oleksin olnud, siis neid arutelusid ei peetud niimoodi, et eelarve protsessis kõiki neid detaile oleks lahti võetud. Mida ma saan täna öelda, on planeeritud 1,6 miljardit on eelarvesse otsusena arvestatud, küll loomulikult mitte 9 aastaks, vaid pikema perioodi peale. On valitsus teinud põhimõttelise otsuse. See kajastub RES-i aastates ja ületab seda. Kas see otsus on tehtud vastavalt esitatud ettepanekule? Ma jään siin vastuse võlgu. Kindlasti ei saa see otsus olla eelarves kajastatud selliselt, nagu on siin vahepeal läbi käinud, et 1,6 miljardit võiks olla 25. aastas või võiks kõik olla RES-is kajastatud. See on lihtsalt põhjusel, et me teame täna, et need hanked ei ole tehtavad 1 aastaga ja kas see rahastamise otsus 4 aasta peale on võimalik 1,6 miljardit ellu viia, ma ei tea, kas see 2 aastat või pikemalt, mis sealt üle on läinud, kas see on ootuspärane, kas selline ettepanek tehti või sellist ettepanekut ei tehtud, ma jään siin vastuse võlgu. Küll aga ma tean, et need otsused kajastuvad eelarves pikema aja peale. Kuidas selle nii jõuti, sellele peaksid vastama teised inimesed? Ja Rain Epler, mul on. Ja aitäh, ma kõigepealt mõnes mõttes vaidleks sulle vastu, Regina, üks su kommentaar oli jälle selle lasketiiru juurde jõuan, aga sa kuidagi ütlesid nii, et sellisest detailsus ei planeeritagi. Noh, tegelikult mingil tasandil planeeritakse, sest et ajalehest ühel hetkel hakkad lugema, et üks sots räägib, et teine sots lubas talle ülejärgmisel aastal saata sellise ja sellise numbrit, ehitada selline ja selline maja. Et noh, kusagil kellelgi on ikkagi üsna detailne plaan olemas, nüüd on küsimus, kui palju sellest näidatakse. Aga mu küsimus, jälle saan aru, et noh, keeruline võib-olla vastata nii rahandusministeeriumile kui ka riigikontrollile, ma ei oska öelda, kummal parem vaade sellesse sisse on, aga et kas see asi pime on
rohkem tuleneb poliitilisest tasandist või ametkondlikust tasandist, et kas see, et noh, seda lisa, kust saaks teada, mida ministeeriumis, kuhu raha pannakse, kellele ja mis alustel, kas see, et see on nagu hägune, et noh, kuidas te hindate kaal, et kummast sellisest suurest potentsiaalsest mõjugrupist see nagu rohkemal määral tuleb? Aitäh. Ma kõigepealt vastan ära selle esimese kommentaari, et tõepoolest meie eelarves näeme seda, mida meile planeerimise mõttes üldistatud astmega infot, kas see tuleb kokku väga detailselt ridadelt, see sama viidatud toetus lasketiru ehituseks või on ta üldistatult planeeritud, jah, me ei näe seda. Ma räägin sellest, mis on eelarve planeerimise detailsus, mis on määrusega praegu kehtestatud. Ja seal sellist detailsus sees ei pruugi olla. Ma ei tea jällegi, iga ministeriumi sisse ma ei näe, miks on tulnud see toetuste lisa just täpselt sellisena, nagu ta tuleb. Aga ma näen kindlasti seda, et seal on probleemi ametkondlikult nii meie poolt antud konkreetses juhises. Ehk et kui juhend on selline, et palun lisa viide, mille alusel sa annad toetust välja, siis see on täidetud ka sellega, kui ma panen viite, et see on leping. Aga kui sa täpsustaksid juhendit, et palun pane viide avalikule lepingule, siis võibolla sa saad ka natuke parema viite. Ehk et seal on kindlasti taga ka, mida küsid, seda saad. Kui juhend ütleb, et pane viide, siis viitena võin mina mõelda midagi väga üldist ja teine inimene võib mõelda midagi väga detailselt. Nii et ma arvan, et praegune nagu erinev praktika ja kvaliteet seal on ikkagi seotud meie poolt antud suunistega rahandusministeeriumis. Ma ei usu, et keegi otseselt mõtles, et esitan hästi halvasti sisendi selle jaoks, et mitte saada mingisugust vaid täiendavat küsimust. Aga see on minu hea usk. Enne kui Riigikontroll vastab, ma korra täiendan siis küsimust, et kui vaadata mingi pikemat perioodi, noh kas või, no jah, ütleme pikemat perioodi mõnesid aastaid, et võibolla Riigikontrollile ja Rahandusministeeriumile on sinna vaade, et kas see, noh kas muster püsib sama ministeeriumide piires, noh et põllumajandus- ja regionaalministeeriumist kunagi ei tulegi või siseministeeriumist, või on niimoodi ikkagi, et vahetub valitsus, asub tööle uus minister ja käitumine muutub. Et noh, see võibolla aitab vastata sellele, et kas, noh, et kas suurem mõju tuleb poliitiliselt tasandilt või ametnike poolt. Aitäh. Mina ei ole näinud sellist mustrit oma siis 6 aasta jooksul eelarve juhi rollis. Muster on see, et seda infot, mis riigieelarves olema peaks seletuskirjas, seda seal ei ole. Ja küsimus, et kes selle põhjustanud on, ma arvan, et ma siin Regiinaga olen sama meelt, kui ma ühte, kui ma nüüd õigest aru sen tema seisukohast, et probleem on selles, et nii lastakse teha. Et, ja ma arvan, et kui on selged reeglid, millisel kujul tuleb riigieelarve seletuskirjas või toetavates dokumentides infot esitada, küll seda siis esitama hakatakse ja siis see küsimus kukub ära. Ma arvan, et üldse on ju niimoodi, et ega seda tungi nüüd nõelda kõigest rahakasutusest rääkida automaatselt ei ole, seal peab olema mingi vastusurve, mis seda läbipaistvusele viib. Nii et ma arvan, et kui nõutakse, siis tuleb. Et kui näiteks on teada, et tegevustoetuste maht on 3,2 miljardit, lahti kirjutatud on 2,3, ma ei tea, kas ta on 3,2, see ei tule ju siit välja järgmisel aastal, et siis kui seda vahet ei ole kirjeldatud, seda raha ei saa, sest et ei ole selgitud. Ma arvan, et kohe on nii poliitiline pool, kui ametkond valmis palju selgemini kirjeldama seda, milleks raha läheb, nii et pigem ma mõtleks niipidi, kuidas viia selle soovitud olukorrani. Ja aitäh, et ma vist rohkem küsimusi ei näe. Ma arvan, et see tänane diskussioon ja see debatt, mis Riigikogus nüüd algas riigieelarve tulekuga ja mis meil nüüd jätkub, et
ma arvan, et siin on väga palju muudatusi, mille, kus peabki võtma konkreetsed otsused vastu, et nii poliitilisel tasemel, ka kõikidel tasanditele, aga mul oleks täna ettepanek komisjoni liikmetele, et see, mida meie võiksime omalt poolt teha, on see, et me võiksime praegu saata välja sellise märgukirja, kirja ministeeriumitele palvega, et siis enne teist lugemist kirjutada välja kõik alused, et mille alusel siis eraldatakse toetuse erinevatele juriidilistele isikutele. Et teatud, eks ole, ministeeriumid on seda ära teinud, aga need ministeeriumid, kus seda tehtud ei ole, et ma juba nimetasin regionaal- ja põllumajandusministeerium, et ja samamoodi ka need, kes on võib-olla lihtsalt märkinud üldiselt leping või käskirja, aga ei ole täpsemalt põhistanud, mis lepingu või käskirjaga on tegemist, et võimalusel võiks olla ka link, kus iga Riigikogu liige võiks kohe ka tutvuda selle lepinguga, et ma arvan, meie komisjoni liikmetega võiksime praegu selle palve edastada ministeeriumitele ja et tõesti, et see oleks juba enne teist lugemist kätte saadav. Et kui kellegil seda vastu keegi ei ole, aitäh, et ma arvan, et sellega saame lugeda istungi lõppenuks. Aitäh teile!